9:10. Well, thank you for come again. Rock dive in. Naunsa man eh, oy. Andun guys. Dito kami guys. Ay, umiinom po guys. Ito yung mga live best guys, yung hindi marunong lumangoy. Pre lang, pre. Yung mga hindi marunong lumangoy dyan, huwag kayong tatalon. Baka kasi malunod kayo. Kami, basic lang to guys. Hala guys, masarap maligo ngayon guys. Mataas ang tubig guys. At maalon. Lagos, ang sarap maligo ngayon guys. Hala guys. Hala, lalaw kaayo guys. Masarap maligo ngayon guys. Alam guys. Kita ka na mo. No. Tapos kayo. No? Wala. Napakasarap maligo ngayon ah. Sulog yun eh. Sulog. Mabaw managod. Mabaw din na. Oo, mabaw lagi. Maambakan doon na. Guys, ang sarap maligo ngayon. Ito yung rock dive guys oh. Bang bang. Shish. Ito yung mga dalwak players guys. May laban sila mamaya guys. Dapat mananalo kayo mamaya. Masarap maligo ngayon guys. Doon kayo. Lawom mo doon kayo. Hala guys, ang sarap maligo ngayon guys. Lubog lagi. Lubog lagi basta inaaraw mabuntag may tinaw kayo. Maalon-alon. Maalon-alon guys, maalon-alon. Tatalon tayo guys kasama ang cellphone. Guys, kita nyo yun guys. Ayun guys oh. Meron pang floating cottage dun guys. Tapos meron din dito guys. Ito yung mga ano guys, floating cottage low version. Hey guys, maliligo muna tayo guys. Guys, dito kami magpa-plaster guys. Sige. Sige ba? Ibutang na. Ibutang ba? Ibutang. Life jacket dire. Ay life jacket. Lifeguard. Guys. Life t-shirt. Kaya kayo guys, pag hindi kayo marunong lumangoy, huwag kayong maliligo dito kasi yung basta it's just a reminder. And guys, dito namin lalagay mga cellphone guys. And maya na guys, we are taking a break. Kasi maliligo muna kami guys. Sige. Goodbye. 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 Okay guys, bye-bye. Ayan, tamak. Kupal sa wak. Ginansya na story. Sige. Picture. Tara na. Tara na. Lelo, tara na la. Kami kabayanan na dito. Ready kids? Ay, Captain. Uwi na kami guys. Can you hear me? Hindi ko ba tayo guys? Come again.
May itlog guys. Ano istorya yung tanawa lo, nangitlog na ba? Wala guys, uwi na kami guys. Sabi namin, mga foreign na scene. Ban